It's my own race. Padagos nga to na namamatean ang iba-ibang kalamidad sa palibot. Natural man o kagibuhan ng tao. Padagos ang pag-init kan kinaban. Malala na sitwasyon kan polusyon sa paros. Maging sa katubigan. Basura na itinapok niya to sa kadagaan, sa ininapapaduman. Panahon na, tapuso na ang pagbabarasulan, asin pagtutururuan. Kaya ta daw hampango na nagyat na inikan kapalibutan? Kaya! Kaya ta! Kayang-kaya! Make it a better place for you and for me and the entire human race. Kaya, sarong advocacy program sa DZGB na maghahatod din impormasyon para maibalik ang kagayonan kan kapalibutan asin maprotehiran ang lugar na sa tuyang pig-eerokan. Kaya ta daw manindugan na padabaon ng kasalugan, dagat, estero, asin kadagaan. Kaya! Kayang-kaya! Ang mga duming ating ikinalat sa hangin, sa langit, huwag na nating paabutin. Protehiran ng pamilya, asin komunidad sa paaginin sabay-sabay na paglaban kontra basura sa mga eskwelahan, pribado asin panggobyernong opisina, iba-ibang organisasyon, barangay, munisipyo, syudad o maging sa probinsya. Marina, magsarabayan kita at amanon ang kinabanta. Kaya! Kayang-kaya! Tamang pagmanihar kan basura, punan niya to min seryoso sa pamilya. Mag-segregate kita ning basura, asin gibuho na parte ini kan buhay ta. Kaya! Kayang-kaya! I see trees of green, red roses too. I see them bloom for me and you, and I think to myself, what a wonderful world. Kaya, ang programang ini, madadangog alas 2 ng hapon, kada Sabado. Hatod sa Indo, kaniba-ibang partner agencies asin kan DZGB. Ano? Kaya ta? I see skies of blue and clouds of white. The bright blessed day, the dark sacred night. And I think to myself, what a wonderful world. Mga tugang, maray na hapon po sa Indo Gabos. Welcome po sa programa niya tong Kaya, digdi po sa DCGB. Sabado ngunyan, eksakto, World Water Day. At kaya nga ni po inimbitaran tangon yan, ang General Manager kang Legazpi City Water District. Nga ni makapaghira sa tuya. Nin mga paagi kung paano po mamantiner na masustineran niya to ang pagpreserbar kan sa tuyang tubig. Labakan po kitang mga nag-aantabay ngunyan. Wala man kita kimako ang tamang maihiras sa tuya, mga tugang kung paano po kita makapreserbar din tubig ta. Ang pagpreserbar kayo ni nailing ko, bako lang tabi sa management nga kung water. Kung bako, kitang mga konsumidores, may dakula kitang papel, para po mga tugang mas mapagkaray niya to yan. Kaya po hindi po sa programa niya tong Kaya, ngunya na aldaw, ng katuyan niya to, makatuwang sa mga ahensya kan gobyerno na maihiras sa indang mga best practices para po sa tuyang kapalibutan. Maging magyan po ang satuyang kapalibutan. Kaya po ngunya na aldaw, bisita niya to mga tugang ang General Manager kang Legazpi City Water District, General Manager Jess Rico Salazar. GM, maray na hapon po. Welcome po sa tuyang programa sa DCGB. Maray na hapon, Sir Henry. As in, maray na hapon sa gapos na naginanyugon yan sa DCGB. Opo. Dakulang oportunidad po ining itinaunin sa Samuya. Tangani makapag-share kan Samuyang ideas manong sa World Water Day and water conservation and sustainable water resource management. Kadifisil pag-urunan ang sarong bagay kung naiiling tang bastante na nahi ang tubig. Yes. World Water Day po sa aga,
As in, nakipag-partner naman po kita sa ibang mga ahensya, pinanginginutan kan Department of Environment and Natural Resources, kang Legazpi City Government, and other agencies. And Opo. they will be participating, or we will all be collaborating for a program tomorrow. Yeah, It will yeah. start Saturday. Ay, today. Saturday. Oo. Tama-tama. Ngunyan pong Sabado. ngunyan Sabado. Yo, tamang-tama. Okay, sige ba. Sa Muya pong gigibuon ang cleanup drive. Yeah, okay. As in, ang pagtanom dyan sa Kibakawan, as in mga ibang tanom dyan sa may boulevard, kaduduman po sa Puro. Wow. Oo. Pero kadakol na gayon ang nagsasawa na maghiling kinagtatanom, Yes. maglinig. Correct. oo. Kinakaipuan tang idiskusir ang masiraron na mga puntos na kaipuan Yes. tang isaisip, tanganing maasigurar na ang masunod na henerasyon, bako sana ang satuyang henerasyon ngunyan ay Opo. magkaigwa kimaray na supply, kitubig, Yeah, as in yeah. iba pang rekursos na kaipuan kang satuyang banwaan. Opo. Pinagahambing ko po ini sa Yes, Henry yes, sa yes. paggamit ki toilet. Okay. Sige daw. Sino kan sinabi ni Secretary Pahe Oo. kan siya Secretary pa kan DNR. Pero man sa nga iyan paggamit kang toilet. Pag malaog ka, magamit ka, siguraduhin mo na malinig as in mararahay ang toilet paghali mo. Opo. Tanganing ang masunod na magamit, Yan. marahay ang gagamiton. Okay. Di po okay. kita pwede magsalaula kan sa tuyang ginamit na toilet. Siring man, digdi sa tuyang pinag-iistara na mundo, Opo. kay puhan taman pangalagaan ang mga rekursos na yaon na tanganing maasigurar ta na masunod na henerasyon, igwa pang gagamiton na mararahay. Yes. Bako, yes. so magagastos pa sinda, magibo Opo. pa sinda ki mga paraan para makakuha. As a matter of fact, some people are saying that the next big issue Opo. is water. Yeah, It is correct. no longer oil. Tubig ang masunod. Tubig ang Oo. pinag-iiriwalan o pag-iiriwalan. 2 billion people are now suffering either from shortage in the Oo. whole of the world. Opo. Or lack of access to sanitary or potable water. Yeah. Opo. So digdi sa Legazpi City Water District, Opo. sa Muya na pinaghihiling na kaipuhan ang paggamit kan tubig tama, Yeah. eficiente, Yeah. because every drop counts. And we think about not compromising the needs of the future generations. Opo. So, ang pikasabi tabaga, ang tubig may epekto sa ekonomiya. Ang tubig may epekto sa environment. Yeah. Ang tubig may pansosyal na aspeto o epekto. Kung data iyan alagaan, Opo. mas dakul ang satuyang gastos, mas dakul ang satuyang espersos na gigibuhon. Kung maray ang tubig, maray ang turismo, Yeah. maray ang negosyo. Oo. Kung maray ang tubig, daing waterborne diseases. Yeah. Ang yaon sa Pagkan mga... mga tao. Oo, day nakaipuan magduman sa clinic or day nakaipuan magpa-check up for pirmi or mag-inom ki mga bulong ta. Imbis ng curative ang satuyang approach sa health, Opo. preventive na. Yeah. Opo. So those are the things, ini ang mga satuyang dapat na tatawan ki emphasis sa sustainable water resource management. As in kinakaipuhan, Opo. ilingon ta ang satuyang mga salog. Yan. Tama daw na magtapo kita kan sa tuyang mga ati, kasabay ng plastic, asin ang sa tuyang mga sludge o pigapod na Poso Negro. Yeah. Ta direktang nagduduman sa salog. Yeah. Na iyo man ang pinagakuhaan ta kitubig. Sa ngunyan na ngunyan mismo, 60% kan sa tuyang pinagagamit di sa sentro asin sa Albay Port, Legazpi Port and Albay District. Opo. Hali sa Yawa River. Yeah. Isipon ta sana kung dyan ta itatapok ang satuyang mga ati. Iwano. So tinapok ta, mabalik man sa nasa satuya. Ngunyan, ano ang repercussion or consequence kay ini? Opo. Mas mahal ang pagproseso kan tubig. Data man ma-afford. Para ikonsumo tagraray, mas mahal. Mas mahal. Ibalik sa dating natural na sistema. Okay. Inot na inot, alion mo sa mga bakterya. Opo. So Opo. kay puhan po, igwa kita ki intervention para dyan. Sa ngunyan ang ginagamit ta, chlorine. Yeah. Pero igwa pa man na iba na paraan na pinagahalit at su total dissolved solids, pinagahalit at su ibang mga substances, arog kang iron and manganese,
na iyo ang nakakapagpabata kan tubig o nakakapagpa-brown kan Yeah, tubig. yeah. Siring man, gusto ko man i-announce sa Mabinit, Apo. igwamang kaming pinagpuunan na na-award na 29 million worth na water treatment facility. Nata, kung pinagpirsata, Opo. as in pinag-urge ta ang PhilHydro na magtaas kan sa indang teknolohiya tanganing malinig ang tubig na maluwas sa inda. So sa Opo. tuyang mga local sources dapat iuman. Yeah, yeah. So sa nagkapirang mga taon, igwamang kitang pinagigibo para limitado sa na po sa filtration na nagagamit kay chlorine as in aeration. Opo. Sa iling mi po, kay Puhan, mas magayon ng teknolohiya ang gamiton. Although di kita pwede magamit kang mga mahal. Arog kang ozonization, Yeah, yeah. arog kang reverse osmosis. Or maski nga ni supigapod na sumako ka kitubig sa dagat na mahali na sa salt water. Ano yan? Desalination. Yes, yes. Oh. Although pinag-aadalan mi po ang paggamit ki solar desalination Yeah. equipment. Sa desalination pa mahalo ng kuryente Iya, pa. iya, Pag ito lalo. ang ginamit baka Iya po. maging 90 pesos ang sa tuyang Per kada cubic. kubiko. Yeah, Opo. okay, So okay. these are things that we have to put in mind. Opo. I-minimize ang pollution, i-promote ang efficient use of water, and kinakaipuhan po kidakulang partisipasyon kang publiko. Yeah. Dahil man po ini Yeah. pwedeng gamiton para lang sa intereses kang sarong sektor or kan mas nakakaangat na sektor. Opo. Ta ang tubig dapat nagsisirbi duman sa pinaka nangangaipo. Imaginean mo po sa ibang parting Opo. kan Ligaspi. Ang gusto mi ko na pag nagkuasin na sa gripo, Grip. dahil sila magduwa-duwa. Diretso na kitang ipainom mainom sa mga naman. aki. Correct. Oo. Sa ngunyan, dahil minsan nagbabrown ang tubig, pero gusto Yeah. ko man i-announce Yeah, okay. na ang turbidity problem mag-ali sa PhilHydro since August, medyo magayon. Wow, Dahil na po, wow. nagkalampas sa 5 Yes, o bihirang-bihira. Pag nag-spike man, 15 minutes, 30 minutes. As in sa ngunyan, ang turbidity nag-aabot lang sa 0.43, way below the Philippine National Standard for Drinking Water. Kaya lang, kay puwanta pang mag-invest duman sa mga tubo, Opo. sa mga tangke, Opo. sa mga valves, Yeah. sa mga data loggers, sa mga metro, flow meters, as in iba pa, lalong-lalo na duman sa mga areas na kay puha naman talagang salidaan, 1983 pa, Yeah. ginibo, or 1987. Oo. So, ang boses, ang pag-aksyon kang kada syudadano, importante digdi. Dahil pag-isipo na, duman nga ni sa ibang lugar, nagtatapok kami daw, Yeah. kay puhan Oo. pakaraykan sa moyang lugar. Garuman sana po iyan, kung magtutururuan kita, daing papadumanan ang sa tuyang programa, Opo. as in, irakman kan mga masunod na generation. Yeah. And I think we have to take this seriously. Kay puhan tang maging seryoso, Opo. dahil kung minsan, pinaglalaag ta na sana sa side. We relegate this issue to the side, thinking that we have enough for today. Yeah. Igwa kitang bastanting supply sa ngunyan. Ang masasabi ko po, dyan sa mayon, maski todo ang oran. Yeah. Oo. Dahil ta kontaminado ang tubig, di mo man pwedeng i-extract sana. Yeah. Opo. Magastos ka talaga. Ngunyan, kung minsan naglag kita kisa diring well, nakukontaminate mangyaray. Iyo Tali man kitang talaga. measures na pinagigibo Yeah, sa yeah. pagsunod duman sa standard na kinakaipuhan, tanganin day makontaminate sa tubig. Kaya kami, kada simana, kada bulan, nag-check kami kang Yeah. chlorine residuals. Ang chlorine residual po, dapat mag-aabot sa 0.3 sa kada tap. Kung dai po epektibo sa pagadan kang bakterya as in coliform. I see. May computation pala niyan. May So, computation. pag-abot man duman sa ibang mga areas, nagareklamo man minsan, sobra man nga ang parong kang chlorine. So, kay puan mi yan i-balance. As in, sa pagmati mi, Opo. kung may feedback mechanism ali sa tao, Mas na-adjust magayon, mi. Mas Oo. magayon. Okay. Very good.
Kaya teknolohiya ang saro kan mga nagpo-play na dakulang role para masolusyonan ta ang problema sa mga ating tubig. Opo. As in, masolusyonan ta ang problema sa pag protect kan sa tuyang mga recursos, lalo na sa protected area. Sa may Mayon side, north side, kan Legazpi, as in sa south. Iya. So, ang masunod, Opo. importante ang governance. Yan. Okay. Okay. Kadipisil po na saro sa na entity ang nagiro. Dahil man pwedeng dahil magiro ang DNR. Dahil man pwedeng dahil Partner magpasar ki agencies. ordinansa Yeah. ang sanggunian. Dahil man pwedeng hanggang ordinansa na sana dahil implementasyon. Saro halimbawa kan nahiling ko, iyo ang land use problem. Opo. Sain pwede mag-istar ang mga tao, sain pwede magkulokar ang mga harong, sain ang settlement areas, dahil ang settlement areas, kung di nakaplanong maray, pwede makaapektar man sa satuyang mga recursos. Sain sa biodiversity management, na kinakaipuhan taman, tanganing maasigurar na ang aquifers na maray, as in may maray na, ano nga niyan, protected area management, Opo. tanganing ang watershed approach para sa pagprotehir takan Mayon National Park, masiguro na magagamit para sa agrikultura, magagamit para sa domestic water use, Opo. magagamit man para sa turismo, Yeah. as in iba pa, kasabay na ang quarry. Yeah. Gustong sabihin, di tapig babawal, or abo may man sabihin na bawal yan. Yeah. Ang pigsasabi ta sana, it is better to over-regulate Yeah. rather than to not do anything at all and allow over-extraction, for example. So, kaya po ako nagdigdi, Opo. kasi sabi ko, piraman sana, ang boses mi sa dayuton, Yeah. dahil Oo. man kami masyadong nadadangog. Oportunidad ini na tinawag DCGV, tanganing mapaabot naman sa tuyang mga pag-iriba na. Yeah. Yeah. This is a problem that we have to face head-on. Yeah. Opo. And we cannot do it without helping each other. Yeah, okay. GM, ang pag-abot niyan sa maintenance ka ng sustainable water management nindo, resources. Di ba, may kaakibat yan na investment, no? On your part, may kaakibat na investment. Paano po yan masusustain na kay po ang investment in your part o kay po ang investment na makaboost sa endotabing advocacy para ma-maintain tan sustainable water management? Ang data na hihiling minsan, so Opo. value kang tubig. Yeah. Oo. Dahil yaon man sana. Ang oran nga, libre man. Oh, Pero pag prenoseso mo, mahal na yan. Yes, yes. Pero ang yes, data pa na hiling, yes, so okay. preparation para magkaigwa ki collaborative effort, lumampas na nagastos na. Yeah, Gustong sabihin, we have to organize communities. We have to make sure that the educational interventions, Opo. bako lang sa eskwelahan para sa mga aki, kundi sa mga adults. Yeah. Ang mga aki madali pa sunod doon, pero sa mga adults mas difícil. Ang pigasabi ko lang kayo Kinatumbok mo ito, ang goal ta is adequate supply, Yeah. pero ang goal ta is adequate supply that is clean. Yes, Ibig sabihin, yes, yes, potable and of high quality. Yes. And there is even a classification of rivers being done by the DNR. Yeah. Kung magro-ro or magbagsak ang klasifikasyon kan river, mas halangkaw po ang gasto sa pagproseso kan tubig. Opo. Meaning, Jim, nababasa ko sa imo na may posibilidad sa maabot na aldaw na makabalik kita na mag-inom direkta sa gripo. Iyan ang Iba na ganasaro po kita mga areas. Digi sa Legazpi, Nagkaya pwede na. ko man po masabi talaga na Sige, pwede man inumun ang tubig Direct. dahil may chlorine. Yeah, correct. Malinig yan. Pero naglalangkaw po ang standard. Bako lang, Iyo. lang po. So, Oo. coliform ang dapat ang halion. Igwa pang ibang mga substances. Yeah. As a matter of fact, tuod kita kang panahon na mag-inom ki tubig, direkta. Yeah. Kamot sa nangani, pwede na eh. Sa mga bubon kan panahon. Maski ka ito sa uma. Yeah, pwede. Masiring ka sana. Sugira baga kang karabaw. Pigi inuman ka ito. Tapos, pwede mo nang inom. Yes, yes. Pero dahing pesticides, Oh. dahing insecticide, Yeah, correct. dahing weedicide, Yan dahil na pwede yan. dahil na pwede. So, kung bako kita, nata kita uminabot sa puntong araw Yeah, kainip, yeah. dahil bako sustainable maski ang satuyang Yeah. agrikultura. Opo, okay. Jim, may napansin ako, sa ibang mga lugar, ang mga water districts, sa mga foreign countries na bibisita mi, ang saro dyan ang paggamit kan technology, new technology.
Sando po sa Water District, ano ang napuporsi mo sa araw ka na bagay? Tangon niya baga po may uso-uso mga AI, mga internet connectivity, monitoring, etc. Paano po sa Legazpi City Water Actually po, District? sa paglinig ng tubig, nabalitaan gayud po nindo Opo. na naglagi clarifier ang PhilHydro. Yeah. Pero ang clarifier, sa ng paraan, tanganing dai ma-stress maray so filtration mechanism na in-install ninda. Gusto sabihin, kung ang turbidity kang tubig, dahil nag-uran, Opo. na nagbabaha minsan dyan sa Mayawa, brown na maray, nag-abot ki 1,000 to 3,000 turbidity units. Gusto sabihin, alangkaw ang kolor kang tubig, ang pagka-brown. Mas madidipisilan ang water filtration system ninda. Kang paglaag ninda kay Na-stress lalo, ano? Ang gusto sabihin, maagi sa proseso. takulon so kay puwan nindang isala. Yeah. Na ang sabi nga ni ninda kay ito, ano yan, dapat kuta reverse osmosis. Yeah. Pero dahil mahal, ini ang ginibo ninda sa paglaag, sa pagpursigi kang Legazpi City Water District as in city government. As in sindaman ang PhilHydro, gusto ko man i-commend sinda dahil after 2 Very years, cooperative man sa inyo, no? sa ngunyan, okay man po. Opo. Kanginot, medyo baka Mga pero challenges. natural po iyan dahil may mga may mga pagsabot na kaipuan on both sides. As in may kontrata kita na pinagsusunod na kuminsan din nasusunod. Yeah. Siyempre kami ilalaban mi man. Opo. Ngunyan may pigapod silang water clarifier. That is only one form of making sure, one technology that can actually help in the filtration. Pero Yeah. pag abot naman, may microfilters man or may ultrafiltration process na pinagagamit ang iba. Ang iba nagagamit kay activated carbon, ang iba nagagamit kay garnet. Opo. Ang PhilHydro, garnet, para garos filtering sand. Sa tuya duman, man sa mabinit ang ilalaag. Opo. Kaya lang sa Dayotso area, kaya garo baga compact man so sa tuyang filtration system duman na para sa nasa 5 mld. Ang sa inda para sa 30 mld. Opo. Ngunyan, kung may 5 mld kita sa mabinit, okay daw sa sources ta, sustainable pa daw. Dahil na po kami nakakakuha sa ababa na dakol na tubig dahil maarong na. May mga origan. Okay. Kung minsan, Puso Negra, dahil tayo kung tama sa pagkagibo. Yeah. So, ito man ang gusto ming ipaabot sa northern barangays na pwede magtabangan kang barangay, kan mga NGOs, even the Engineers Association, correct. to help them come up with plans tangani na di man makontaminate ang sarili mismo nindang tubig na pinagakuan as in ang pinagakuan kang water district. Yun. Opo. Sa bunga, Opo. kada well na pinagkukuhaan mi, so pinakabago, alang kawuno na po ang iron and manganese. Wow. Gusto sabihin, grabe ang gagastuson para ito maproseso. Yes. So, these are things na kaipuhan tang pagprepararan mo niyan. Gusto ko kaya in about 3 years, in place na, nakabakal kita kidaga na pwede makakuha ki additional water source para sa water source development program tanganing masiguro ta na di man kita magkulang sa tubig. Opo. Tapos dahil sa pollution and over-extraction, pwede man kita magka-problema. Halimbawa, sa sarong lugar, pwede magkaigwa ki subsidence, minababa ang daga. Ang iba po, nagbaba na sa ibang lugar, ki metro na. Pero sarong posti ki Aleco, iyo ang ibinaba kan daga. Hararom So na. naiiling taman yan sa Malabon, naiiling taman yan sa Valenzuela. Correct. Baka data lang na reparo sa Legazpi, nadigi sa sentro. Iguana po kayang ki... Ababa baga kita. Yes. Oh. So, kung makuha ka digi tubig, gusto mi mangkuta na magkuha sila ki-permit sa NWRB. Tangani na ma-manage kung pirasa ng tubig ang pwedeng kuhaon, tapos kung tama na magkuha duman sa lugar na ito. Yeah. Pero ang sasabihin kang iba, nata pa, nadakulon man ang tubig. Iyo. Isipon ta po, mas maray na nagsusunod sa batas, tanganing maibitaran ta ang future disasters. So, ang drought, madali mahiling. Yeah. Maringanit ang drought digi sa tuya, mild. Yeah. Ang bagyo, as in pagbaha, madali ta mahiling. Pero ano ang relasyon ka ining bagyo? As in drought, as in pagbaha, duman sa satuyang water resource management.
So kay puwantang hilingon na every single aspect of this of water management should be looked into so that we can actually manage this comprehensively. Yeah. Pangani igwa kita ki asigurasyon na igwa kitang tubig na maraingon yan Yes. and in the future. Yes, opo. GM, hindi po sa Legazpi sa Tuya, under your management, ano sa limang pinaka-challenging role? Ano mga issues na gari nakaka-challenge masyado na dapat taon ng tanpo din atensyon? Ang inot po gayod, so kung pag-abot sa tubig, Opo. so non-revenue water. Okay, meaning ano Ini pong po sabihin sa pag mga non-revenue water? tubig na day nababayadan or okay. nasasayang Okay. dahil may pilferage o pagkuha na dayong bayad. Yeah, correct. Mga posibleng illegal connections. Simple lang, Ito kaya? pag-abas. Okay. Okay. Pangduwa, inisok kausa kan mga pipe bursts Apo. or so mga luho na nangyayari dahil may age dahil sa aging pipes. Yeah. Luluma ng maray. Posibleng kwa na yan. Ang pangtulo, kuminsan sala ang pressure management. So gustong sabihin, arog mo yan, ang pressure taka ito 30-35 from Opo, Philhydro. opo. Ngunyan po, linangkawan mo ito 50-60. Yeah. Oo. Di mas dakol ang pressure, mas dakol man ang nawawarang tubig. Iyo, Na minalaog duman Baka sa mga... kung may kwan, Pero mangilikyan. papadagos mo lang po, taang hagad kan tao, mas makusog na pressure. So, di mi pa nauubos sa gabos na areas, pero nag-improve kami sa pressure management sa ibang areas. Pero kay puwan mi po iyan, ibalanse. Ang pang-apat, ang panglima, so mga leaks na pwedeng i-report kan tao. Iyo, ano? Mura ano ang samuyang pinagagastos? About Yeah, 29 to 33 million per year. Per year? Dahil sa nawawarang tubig. Tapos ngunyan, pinag-expect ko na malangkaw po yan to 35 to 36%. Eh, ang standard dapat 20% sana Yeah, correct, ang correct. dapat na nawawarang Ang tubig. losses. Oo. So, pinagigibuan mi man po kiparaan sa tamang pag-invest sa mga tubong dapat salidahan or i-augment. Opo. As in, sa mga data loggers, nasangon yan, kumailin nito, may luho duman sa may kampo, sa may PRHMC, sa may BIO, idigi sa may cities, Iguaman. Opo. May linag po kami dyan na mga bagong data loggers and ano ito, flow meters. Valves pati. Tanganing masiguro lang na pwede, na tama pa nag-work pa sa valves. Ang ibang valves, sa Renri, sinara mo na. Yeah. Yeah. May naglulusot pa mangyay na tubig. Iyo talaga. Tagay naman, May right leak. na. Sa kahaluyan naman siguro ang tabi, GM, ano? Gusto sabihin, unay sa tubo, tema nakakaantos naman sa baba. Sa Yeah. sara. Oo. Simpleng problema, pero manggura ang valve Iyo. sa 16 na tubo. Iyo. Iyo. So these are things that we have to invest in. And ini man ang gusto kong ipaabot sa mga pag-iribatas. So sanitation, manungod sa sludge. Okay. Okay. Iyan Okay. saro kan mga pwede tang gibuhon, tangani maasiguran na day man kita nakaka-contaminate kan sa tuyang mga rivers, kan sa tuyang mga streams, kan sa tuyang mga groundwater sources. Sa inot na pagiling, okay lang. Opo. Pero pag minsan nag-ilang kita, Oo. mas nakulang gastos ta. Yeah. Nataday kita Yeah. mag-invest kunyan Di para po. duman sa mga kaipuan invested. So, similar to agriculture, na 70% kang fresh water sila nagagamit. Yeah. Nata sa ibang lugar, ginagamit din ang drip irrigation. Nata igwasin ng rainwater harvesting. Pwede Yeah. tamang gamiton para Yeah, sa correct. satuyang domestic needs, para sa panginom. Igwasin ng crop rotation, kung maluya ang may drought, so drought resistant crops. Kung may baha, so pwede mag-survive. Opo. Opo. Igwaman silang pigaapod na kuminsan mga root plants na nagme-minimize kay evaporation. Igwaman silang rainwater harvesting Opo. na nagre-reduce kan dependence nila sa groundwater. Yeah. Kung groundwater ka na magkuha, maabot so panahon, baka ubos na. I Kung nag-overextract ka. see. Oo. Sining ka iyan, Oo. gusto taman gibuhon na sa water district, as in sa Legazpi, Iya po. pag-iisip taman, so paano kita mag-conserve? Pwede daw na sa tuyang mga edifisyo, mga buildings, Yeah. Sa mga- ang uran, mga- pwede tang i-harness, gamiton giraray, at least para sa pag-flush kang toilet, araw kang ginigibo kang SM, for Opo. example. Yeah. Nagkukuha sa tubig uran. Yeah. So, mas diit na sa konsumo. May rain nila kang catcher tubig. sila, no? Tampalang tabi, GM, ano? So, Yeah. ini ang mga practices, ang iba nga ni, may green roofs.
pati nga ni sa pavement din, dahil man ninda si siminto gabos, Yeah, yeah. may mga garuluho, Yeah. tangani nagdidiretso ang tubig pa duman sa groundwater, na day man nare-replenish sa tubig sa irarom ka groundwater. Iyo. Maniling po kamo tabi GM nagari participation kang sa tuyang mga konsumidores lalo na. And ano ang mga pwedeng gibuhon tabi para mas lalo kitang makapreserve nin tubig po sa tuyang lokalidad? Ang hinot kayo itong Opo. pag-preserve kan sa tuyang wetlands, Yeah, okay. rivers, and water bodies. Sa Boracay, Yeah. igwa dumangki at least tulo na wetlands na pinagbabali wala kang iba. Tinugdukan ng mga araw sa gilid, tinipunang tambayan, tapos tinambakan. Eh duman nagbubulos sa tubig uran na stormwater bago magluwas sa dagat. So ang issue baga sa Boracay kay ito, nata may algae, Iyo. nata green ang tubig. Correct. Oh. So haling Ang tas ito. wetlands po, arog kan mga dati tadigdi o mga nipaan, pati mga lugar na may tubig, napako pa ini seawater, fresh water. Opo. Nakakatabang maglinig kan tubig bago mag-abot sa dagat. Natural ang filtration kan panahon. Yeah. So dapat iuman ang satuyang gibuhon. Kung igwa kita kiarog ka na recursos, i-harness ta, i-develop ta, proteheran ta. Kung dahin na, magamit na kita kan sewerage treatment plant. Yeah. Bago magluwas kan tubig. Nya ang Boracay pa sana ang igwa ki kompletong sewerage facility na igwa ki mga canals or tubo na duman minalaog ang mga waste na hali sa mga hotels na pa-process bago ililuwas. Pero kang panahon, mga 300 to 500 meters hali sa sarong hotel, may tubo sa irarom, panuluman sa dagat. Correct. Paluwas yan. Ngunyan, wala na. Pero sa dayot ang Boracay, 10 hektarya sa nagayod ang Boracay, Yeah. sa tuya digdi mas dipisil. Maski sa inman sa Pilipinas, kadakol ang day pang sewerage treatment facility. Gusto ko man i-emphasize dahil kang panahon, abo kang tao magbayad manungod sa sewerage Yung treatment. baga kahit naronduman ko Ang yan. data aram, mas nakula ang perwisyo kung di kita magpreparar. Yeah. Ang pagbayad, tanganing makapreparar ki mga teknolohiya asin makinarya, tanganing eventually magkaigwa kita ki sewerage treatment facility plant na so naghali sa mga canals, although dipisilon nga ni Yeah. gigibuon, we have to allocate spaces Yeah. naman sa tuyang road right of way. Pero so sludge, so pagkuha kang sludge, dakulaon na bagay, taday maduman sa pag-pollute kang groundwater. So day pa iyan nahihiling kang tao na Opo. importante iyan, kay puwantang laganan ng kipresyo, as in mag-invest kita diyan. Yeah. Oo. So, day pa man ang water district, kikakayanan. Ta kung diyan kami mag-invest, sa tubig pa sa nangani, day pa napapalinaw na maray, Yeah. natatamado man kami sa water treatment. Pero iyan po, kasabay sa samuyang business plan. Wow. Oh. Sa masunod na long mga term. taon. Long term tabi, Jim. Alright. Mga tugang taon-taon po, iba pa niya mong discussions with General Manager Rico Salazar, makalipas lang kan mga patalastas. An oras hatod sa Indokal. Plemex. Pag may ubo-ohi ka, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin-Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, sak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice kat ng manok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, Skilis at Tortapa. Sabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. So siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hatog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa,
pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Grabe man ang namok digdi. Kaipuhan ta ng mag 4 o'clock habit. Ano man ito? Hanapon ta asin linigon ang mga lugar na pigiistaran kang namok. Sige, ringigan taan sa gurong. Itapok ta naman ang lumang rueda dyan sa gilid. Natapalan ta 4 o'clock. Dahil nagtatao ini nin sufisyenteng panahon bago maging aktibo ang mga namok. Dahil kita matutugtunan ng namok pag waraan ang nagbubunay na namok. Kaya mag 4 o'clock habit na. Sarong pagirumdom kan Department of Health CHD Bicol. Mga tugang, balik po kita sa uyang programang Kaya, di po sa DCGB with General Manager Rico Salazar, Jess Rico Salazar, mga tugang ang sa tuyang aloy na ining kabidbid, amigo ini, kaya very accommodating siya sa paghiras ng mga informasyon. Jim Rico, ano pa po ang mga nahiling nindo na gari tamang direksyon? What to do para po masustainer ang taining sitwasyon tango niyan sa tubig sa tuyang lokalidad? Ang inot po, gusto ko pong i-announce na madali na po ang pirmahan kan DNR, City Government, and Legazpi City Water District para sa Watershed Development Program dyan sa Mount Mayon Natural Park. Excited kami, maski di kaming kwarta. Maski ba ang importante, agresibo kita na mag-iro, kaysa man magsabi kita, day man kami makairo, taday kaming kwarta. Aram po nindo, masusolusyonan iyan kung magtarabangan kita. Dakulo na ang nagrani sa Samuya. Igo pa lang nga kamong programa. Masabay nga kami mga people's organization, NGOs. These are small agrupations, small groups, but they can easily help us. Aron kang ang biodiversity assessment, pwedeng ibuong kan DNR. Pero ang hydrological evaluation kan sources, pwede man magtabang ang PIC. I see. Okay. Or ang foresters tang yaon sa luwas, or ang mga volunteer groups, pwede man magtabang na mag-establish ki-nursery. Bako sa na magtanom. Pero igwapang saro, nagtanom nga ni, pinabayaan, dahil man aram ko nag-grow. Correct. So, tama daw sa tinanom, endemic daw sa lugar, native species daw ini, nakakatabang daw sa pagpreserbar kang biodiversity, nakakatabang daw sa pagsiguro na daing siltation o na napipreserbar sa tuyang water sources. So these are things na gusto ko isabihin na kung gusto po ninyo mag-volunteer, igo po kaming messenger. Ipaabot lang sa Samuya ang sa indong grupo. Mag-Lions Club yan, Rotary Club, Eagles, Acro, Taugama Fi. Ano man ang grupo yan na may legal na personalidad? Barangaan ta po sa lugar. Sarong lugar, maski 200 square meters na o 1,000 square meters o 1,000 hectares o bako man, mga 100 hectares. Nasa sa Indo ang pag-adapt kay itong area para masigurar na so efforts nindo, mahiling man nindo. Pag nag-ibon nindo, baka din na nindo mahiling ang resulta. Opo. So tanong nindo, ang resulta pwedeng beyond our generation ang effect. Pero it is still good. Pero may ginalat na magawin na legasiya para sa tuyang environment. Di ba? Okay. So ang kasunod po, iyo po ang pagkakaigwa ki involvement sa monitoring kan water quality. Nagagamit kita gabos tubig. Paano daw ang tubig ta sa satuyang tap? Ano daw man ang tubig ta sa satuyang mga bubon, sa satuyang mga jetmatic pumps? Dakulang bagay po na ipaabot yan sa City Health Office na may sanitation department. Sa muya man, iyo man, sa inman kami maluya. Day kami nagsasabing bawal yan. So iba nasusupog, tamidbid ako. Nasabi,
Masubog nga ta ika GM. correct. Dahil kung dahil nindo ipaabot, paano man masusolusyonan? Tama. Kung dahil ka mo maging kritiko mi, Tama. di basta ang isip mi, maray ang pigigibo mi. Tapos di dapat madagit. Yes. Yan ang number one. Tama. Maski Diba? dagit na sa tao. Tako na experience ko Yeah, naman. yeah. Pagbukas mo kang tap, warang tubig. Medyo mapipikon ka. Nakashampoo ka na. Nakakarigos ka na. Okay. So ang masunod na pigailing mi iyo ang involvement kang community sa education. Wow, magayon niya. Magayon niya. Ini ang heart kan sustainable water management. As in, bako sa na-awareness, kundi ang pag-encourage na magiro. Ang problema, kung minsan aram ta, problema kita magiro. Ang problema, aram Ipabayaan ta, ka sana. pero pag nagtutpras kita, doon-diretso mangyari ang tubig. Aday mo kita Pwede man-eklos mo sa gripo habang nagtututbash ka. Or aram taman, na di kita dapat magtapok oil sa natagta mismo. Correct. Pero itatapok ta sa oil sa natagta mismo. Ipadalagan pa sa kali. So, iyan ang importante. Ang pasunod kayo, ikonsiderar kan mga eskwelahan ang DepEd na igwaman na may significant roles in the digdia. Na igwaman sa silang education tabi promotion GM. kang water conservation, water resource management at a young age of the kids. So, mga aki, dapat may arog na kaya na Siguro, mindset. panahon na ma-include yan sa curriculum, sa Probably, mga ito po, Sinda. certain topics about it na pwedeng ma-incorporate during lectures sa mga eskwelahan. Sana, probably, igwa na sinda, pero papakusugon sa nagayon. Tanga ni mas Oo. maging epektibo. As in, mamamangnuan ta, so mga aki, ang nag-lecture sa mga ama. Iya, correct. Mas kumbaga, mas magayon na so aki nagtataram, so ama magurang, medyo nakakapundo, nakakaisip, ganun nga tama ang sinabi ka na akita. Tama. Okay. Ang masunod siguro, kung medyo may aram kitang teknolohiya, turuan ta ang neighbors ta. Paano magkaigwa ki filtration system na mararahay sa arong? Paano magkaigwa ki water catchment reservoir or storage sa satuyang mga arong na pinagigamit sa mga lulod? Kan satuyang arong. Tapos, siguro, sa panahon na kaipuhan ki mas dakol na tubig, magagamit na ito. Ang pang-apat o pang-lima, so balikan ko po sa policy and governance. Very good po yun. Sige, tabi. Tawag It doon is yan. easy to blurt out statements saying, we want to protect the environment. But let us see, are the policies in place Okay daw yan. Diba? really catering to our needs, protecting the environment to ensure that the next generation and this generation will be able to benefit. Ang land use na daw, nakaayon, plan. Ang satuya daw na mga regulatory mechanisms para maibitaranta ang pagkalot kay dakulaon na nagsusobra duman sa quarry standard. Tama. Igwa daw kitang mekanismo na na natatawan taki atensyon ang mga bagay na ini. Tama daw na may mga titulo sa protected areas or titawan tapaki mga lot numbers na aramtaman na no man's land. So, iyan Public land yan pati. Kadaklan. sabi ta bagaday na dyan mag-irestar. Tinugutan, pero dapat ko ta na day na magsaangat pa. Tali duman sa masalangkaw na portion. Tayaon duman so primerong piga-apo diyan na perch aquifer. Primerong beses na suuran minalaog sa daga. Tangani pong magbaba sa slope kan mayon, minaluwas po yan. Digi na sa may pitong sagurong. Sa linya kaya. Filtrated Yaon na na po tubig. dyan. So nagluwas na tubig. Ali sa natipon ng mga tubig sa taas. So sabihin, so area na hali digi sa pigduluwas ang kan spring hanggang duman sa pinaglalaugang kang oran sa taas paraba kay puwan tang proteheran. Hindi po GM sa Legazpi, singit ko lang ikaw kita kigari watershed protected area Yung na po dapat ining palibot kan mayong volcano diyan sa mayor diyan sa north. Igwa po napigaapod na Protected Area Management Board. Ang head po kaya ang DNR Regional Executive Director. Pero kasabay man po dyan ang governor, ang mayor, asin ang mga barangays. Kasabay man po dyan ang mga NGOs. Pero just recently may signing po sa Dulangan Watershed. Baka mo familiar. Sa Castilla po yan. I see. Primero kung pakadangog ka yan. Nag-intra kita sa pagpirma Kasabay ka naman ang water district sa Castilla mismo sa luwas kan sa tuyang hali sa Legazpi, paduduman sa Castilla. Watershed area po yan. Ang watershed po kaya, bako man sa pinagdadaluyan lang ang tubig na nahihiling tao.
Ang Mayon, for example, hali sa tuktukang Mayon, pababa hanggang sa dagat, watershed area. Yeah, yan. correct. Oo. Kasabay po ining pigtitindugan ta. Opo, oo. Duman man po, pirang porsyento sa naduman ang satuyang parte. Less than 1% ng buong land area. Yeah, yeah. And yet, we want to participate because we are supporting the advocacy and the program to protect this water, iba ko lang ini water, kundi biodiversity kan lugar. Opo. Tangani na maasigurar na sustainable ang satuyang future sa lugar na Yeah, ito. yeah, Pero may yeah. pigaagad man kami. Sa ibong mangka ini, digi sa Nasuligaspi, sa Dayuton, pababa, Castilla, Sorsogon, Manito, may Titman. Digdi sa ibong, paduduman sa Buenavista, Pagbakong, Legazpi part naman dapat ito hilingon taman. Tamay source baga sa Buenavista. Yes, yes, How yes. can we ensure na in the future magagamit ta pa sa tubig na yaon duman, Yeah. maproteheran ta. Yeah. So, kung nagkaigwa na kisigning duman, magkakaigwa kisigning digdi sa Ormoa. Digi sa may Mount Mayon side. Yeah, yeah. Oo. And i-define so responsibilities kang kada saro. Magayon no yan na ilingtang very mga sustainable, mga long-term tabi ang GM na nailing nito ano. Future. Yes po. At bako yeah. man sana po ako nagiling kundi so DNR as in Yo, city sabi mo government. nga ni, piling wara na kita. So itong bagay na ito, yaon parang manginginabang sumasunod na mga henerasyon. Tama po. Pag-abot kang panahon. Okay. So with that, paano patabi GM ang gusto tang ihira sa mga nag-antabay ngonya na sana matungkusan ninda na makakatabang ang sa tuyang komunidad para po sa tuyang advokasya sa Legazpi City Water District. May pigapod po na integrated water resource management. Kasabay man po ang gusto sabihin development and management kang tubig, Opo. kang daga, as in iba pang resources. Okay. Pero igwa man na pigapod na watershed approach para sa pag-manage kang protected area. Opo. Ang gustong sabihin, pigahiling ta sa inso tubig nagtadaralagan, anong intervention ang kaipuan tang gibuon, anong role kang kada tao, kada individual. Opo. Pati ang sea resources ta, ang coastal areas ta, apektado kung minsan, ang tubig dagat nagsasalak sa tubig na nagiging brackish water, so pagsalak ang fresh sa and seawater. Seawater, oo. As in digdi nagkakaigwa ki mga so bunayan kan mga sira as in mga iba pang crustaceans. Tangani na magkaigwa ki continuous supply maski sa tuyang mga pinag-identify na mga grasslands. Opo. Ano pa, so bakawan areas and iba pa. Yeah, so opo. magkakadugtong po yan. Yes, oo. Ang pwedeng gibuon kan mga taga-Legazpi siguro, makisumaro as in sumabay initially sa programa kan Legazpi City Water District with the DNR and the city for the protection of some areas in Mayon. Yeah. So area lang po facing Legazpi, Opo. meaning mabinit area sa taas, 3 to 5 kilometers away from Mayon. the crater. Oo. To 6 ba ya? Mabinit, matanag, bunga, Opo. as in buyuan and padang. Opo. May mga initiative pang Legazpi City Water District aside from yan sa may area kan yung volcano para ma-sustain ta po ining water resources sa tabi GM. Sa muya po ngunyan, ang pinagigibumi lang po na so pagsagap kan tubig, Okay. paglinig kay ni. Oo. Arami po nabakuyan enough. Yeah. Ang gustong sabihin, Very good. kaya kami nagduduman sa pangduwang step, Opo. which is watershed management. Ang masunod po, iyo gayud ang pag hiling kang posibilidad na ang mga rain overflows, ang piga po diyan na storm water, can still be used. Yeah. Kasi ang oran, problema kitang nagagamit na tubig para sa satuya, minadiretso na sa dagat. Yes, yes. Imagine po nindo, so, mga tinampo sa bulod, daing tubig duman. Yeah, correct. Pero, correct. kaya po diretso ang tubig sa dagat dahil clayish ang soil. Oo. Oo. Day man napepenetrate so daga, tangani magkaigwa ki mas dakol na tubig sa irarom. So pag nagkuha ka ki tubig na mas dakol sa dapat, nauubos o tubig duman, bago ma-replenish aloy. Pero kung sa tubig uran, nakuha mo, Oo. na process mo, ginamit mo giraray,
dahil ta sa mga kanal naka-design na paduduman sa paggamit kan tubig na storm water. Yeah. Bako ini waste water. Then day na kita kay puan magkuaduman sa mga pigdidrill tang mga sources. Pero arayo pa yan na posibilidad. Okay. Na dapat po ang coordination with DPWH and city yaon tanganing sa tinampo tawang kami ki 0.6 meters naagiyang kan sa muyang tubo. Yeah. Utilities kumbaga na chamber. Tapos ang masunod stormwater. Ang masunod pwede man na sewerage. Wow. Yan po ang day nasasabay sa mga plano. Yun ano. kung sa mapag-ibo planning ang- po kang GMC, siyang dapat involved ka yan. Nagpaabot na po Community. kami sa DPWH na Okay. kung pwedeng isabay kami. Sabi ninda, okay, so idea. So probably we will again enter into a memorandum of agreement. Pero there is now a directive from DPWH na may bago sila memorandum for certain roads na ipoprovide na nila sa right of way. Pero ngunyan, gusto mi ko may mawa kami kang district tapos kang region. Panganing subagong mga tinampo, pwede na nang isabay. Okay. Na day na kami magpara luho kan dati ng Ginibo. Or day na apektaran sa samuya mga tubo kung magibusinda or ma-expand kan sa indang road system. I see, okay. So magayon po yan na nahiling tang direksyon tabi for the future tabi GM. Ano ang gari nahiling mo pa na dapat maidagdag na nasa baga sa maging way of life kan sa tuyang mga viewers, listeners ngunyan, and from your end tabi na dapat maihiras nindo sa inda para mas lalo pang ma-preserve ang tubig po sa tuyang lokalidad. So pigapod ta pong sustainable practices. Okay. So simple lang na paggamit kitamang amount kitubig. So pagsiguro na malinig ang satuyang tubig na di makukontaminate. Pati sustainable agricultural practices. Kung nagtatanong kita, di man kayo po nabusun ta ang tubig para sa naduman sa sarang lugar. Alin sa gripo, yung bibulos duman sa mga tinanong. Sabi nga, ano yung pigibon nindo alimbawa sa car wash? Ang car wash po, masiramon ko tang magkuha sa muya, tadakol na revenues. May income ka magmalaw. Pero pwede man po sila magkuha ki rainwater or baka may tubig na bako man tugma para sa pag-inom na yaon sa yung gamiton. Iyong gamiton. Tapos ultimong washing ninda, tanganin ninda yung mga nailin na gira sa sa auto. Pwede ito na ang gamitin ninda. May saro akong midbid na iyong pigigibo. I see. But gusto sabihin, by doing that, preserves to tubig na potable na hali sa water district. Dahil masyadong nasasayang. And para lang sabihin lang na, na may iba pang ano, pwede man sumigaapod na green infrastructure. Okay. Sa kada bes na magtugdo kita maski anong edipisyo, maski anong arong, maski anong pasilidad, isipon ta ano daw ang konsekwensya kay ini. Bako sana sa energy side kundi sa water side. And kung mapoprotehan ka ini ang mga water bodies di okay. Pero kung madadanyaran ka ini ang mga water bodies sana data pagpadagos. Bako man po ako engineer. Pero I have to advocate this way of thinking because aram mo ang mga polisiya iyo ang refleksyon sa kansatuyang kultura, kansatuyang gawi-gawi, kansatuyang mga preferences. Kung ini na-reflect ang preferences ta sa polisiya asin sa gibuta, di ba ko iyan ang kulturang sa tuyang pinag-mamantinir o dapat na mantiniron bago hunta iyan. In water management, it requires a deeper understanding of the consequences of our actions and it requires the adoption of a culture that will really sustain us today and tomorrow. And every action counts. And this is really a journey that we all have to make together towards a more sustainable water future. Do we have a secured water future? Yan ang dakulang hapot. Sa Pilipinas po, nagkapirang porsyento lang, siguro mga 80% ang may access. Pero may access sa tamang tubig, sa tamang kalidad ng tubig. Iyan po ang data maasigurado. Digisa sa tuya, pinag-iinguhan ta na mag-expand sa Taisan. Nagpuna sa city government intervention na magkaigwaki 5 tangke na tigo 1,000 cubic. Pero sabi nga ni,
ito, tinabang ito kan panahon ni Mayor G. Rosal. Sa panahon ni Mayor Pido, iguana naman sindang pinag-iisip na tabang. Tangani na, sabi nga ni Mayor Pido, day maging white elephant ito, tabangan na kami. Tangani magkaigwa ki mga tubo na madara ki tubig duman, tangani masiguro sa taas. So, nailing nito sa pagtatarabangan, nagkakaigwa man ki solusyon, sir. Opo. So, if the government can help us by giving funds and treating water as a priority, the individual persons residing in the city can also help us in their own small little way by conserving water, making sure that there are no leaks, making sure that their use of water is managed in such a way that it will not pollute the surroundings and their environment and the water sources underground. Ang pangapat, that they will help us reduce water that is being lost dyan sa pag-abas, as in pag-pilfer. Dakula na pong tabang iyan. Opo, okay. Last point po, GM, paano nito binabalansi yan? Tapos siyempre, nagdidakul bagang populasyon, increasing population, of course, dakul ang consumption, pag-abot tabay sa tubig. Ano pong nahiling mong gari future pag-abot sa water consumption to balance the increasing number of population tabay sa tuyang syudad? Sa ngunyan po, pagkalaog ko, sa Legazpi City Water District, 2.5 ang ratio as to it meaning 150% ang sobrang tubig sa papel. Sa nailing ko. Sa nakasurat. Pag initially, pag iling pa, ang tunay na kapasidad, meaning our capacity as against water that is really used, naging 2.3, meaning 130%. Pero sa kada taon na naglalangkaw ang populasyon, as in may in-migration, nagbababa man sa ratio. Kaya po kita ngunyan, naghihiling sa buyuan, amatanag, upper, na magbakal kidaga, tangani maging new water sources ta. May mga wells po kita, dosing wells, halimbawa sa bunga. Pero, dahil naman gagamitin sa iba, taday naman nagdodro kita mang tubig. Paano may pre-project? So may projection sa population, ginigibo ini kang Commercial Services Division, as in hinihiling ninda, anong kay puwanta sa future? Base duman, nagibo kami ki business plan na ang investment targeted para sa water source development na maangkop duman sa pangangaipo kan mga tao. Imagine nun po nindo, maaprubaran ang 15,000 houses. Pasakat dyan sa Buraguis, paduduman sa puro, sa ilingko ito, puro ito, sa Tamay Camellia. So Camellia nga nagkukulang kita kitubig. Correct. So kataning pa daw, sa kita mako ang tubig. Iyan na pinagigibo na cistern ngunyan, na sa Buraguis, Binanwaan, baka magkulang para duman. So kay puwanta ki additional na line, duman sa Boulevard, tangani po na di maging masyadong problema ang tubig sa puro, Malaangog, San Isidro, paduduman sa Maslog. Ay, lamba. Digdi naman sa side na ini. Sa may Tahoe Road, bastante pa. Pero malag dyan ki, mga buildings. 5 buildings kayo dito mga businesses dyan na bubuksan. Medium rise. Na para bilang condos. Sa daw kita makuha ang tubig. Ang problema, sa tubig, pwede makuha sa yawa. Pero sa pasilidad, tanganing iproseso ito, we will be spending about 300 to 500 million. Anyway, that is another issue that we can discuss later because it will take a while. But what is important is today is in the celebration of the World Water Day. We remember that we are all in this together. In the celebration of the World Water Day, we should remind ourselves not only during that day, but throughout our lives, that each and every action that we take have consequences. Igwang konsekwensya duman sa pagpreserbar sa tuyang kapalibutan, igwang konsekwensya sa tubig. As in, igwang konsekwensya sa negosyo, sa kapalibutan, sa kalusugan, as in sa pangural daw tang pagbuhay-buhay. Dito pagbaliwalaon ang isyong inita, maabot ang panahon. So kay itong day tapig babakal na tubig, ngunya nag-aabot ng 20 pesos ang kada botilyang sa day. Sa masunod, data po aram. Masiramon baga. Magdumang ka sa ibang lugar. Libre ang tubig,
Masalod ka Sana- sa gripo. sa gripo, libre. Yeah. Sana po abuton ta ang puntong iyan, tangani na maging tunay na livable city ang Legazpi City. Yeah. Asin iyan ang maatraktar kimas dakol na investments. Yeah. Takun sa in may tubig na marhay, duman matugdok ang negosyo. Yes. Day man malaga negosyo, day man malaga mga arong, Opo. day man may madigding turista, kun ang tubig kulang. Yes, opera. Jem Rico, nagantabay mo niyan mga taga Legazpi, nakahitutok po sa tuyang Facebook Live mo niyan. Ano po ang sa imong mensahe, tawan taga po din pagkakataon na maihiras pa ang mensahe po hali sa Legazpi City Water District o niyan po na World Water Day. Go ahead, Tawi GM. Gusto ko lang po ipaabot na salamat sa pagsuporta nindo sa Legazpi City Water District as in sa mga partner agencies, Arucan DNR and the city government, Bureau of Fire Protection and the other agencies, lalo na ngunyan sa Palarong Bicol. Yes. Na hiyadit po kami. May mga kadipisilan ang sa tuyang mga... Pero sa iling ko, makakayanan ta kung nagtatarabangan. Pangduwa, gusto ko lang po ipaabot sa indo na salamat man sa pagsabay sa samuya o pagsarabay tang pagiro, tangani magkaigwa ki Water Sustainable Future ang Legazpi. Pero ultimo, kung may iba man sa nakamong i-investan, ang pinakamarahay na investment, iyo ang para sa tubig. Kung nasa gobyerno ka, isipon ta na ang Legazpi Water District sarong entity na kaipuhan maging financially viable, na kung pirmiin ni Lugi, daing asenso sa satuyang mga tubo, sa satuyang water distribution system. Sana so nagdadarangog ng mga government officials mahiling na ang kada water district sa indang areas pwede nindang tabangan tanganing maging viable. Bako sayang ang investment na para digdi sa mga water districts. Bako lang kami sa Legazpi. Yaon ang Santo Domingo, wala pang tubig pero dakulon bastante ang sources. Yaon ang tabang nakaipuan kang iba pa day ko na pag-mention na ron. Asin, pirmi inipig sasabi sa kuya, water is life. Correct. Pero it can only be so if we move together as one, united in order to protect our interest, united in order to protect our water resources, united in order to protect our children and our children's children. So maray na hapon sa Saint Gabos, asin Sir Henry, salamat sa pag-imbitar sa Sakuya digdi. Asin sana sa mga masunod na panahon, maimbitaran giray kami. Anytime ang tabi, Jem Rico. Salamat po. Alright, thank you so much. Mga tugang, water is life. Tandaan po nindo yan. And salamat po kung sinong pagantabay sa saroon na naman na edisyon ng sa tuyang programang Kaya sa DCGB. May katuyuhan na makakuha po nin mga informasyon hali sa mga government agencies, mga NGOs, people's organization, kansin ng advokasya para po mahiras sa Indugobos. Salamat kansin ng pagantabay. Ini pang lalaking hindi inuumaga. Henry Maceda po. Maray na hapon sa Indugobos. Sa inyong nadangog ang programa Kaya, abangan giraray sa masunod na Sabado sa parehong oras digdi sa DZGB. Ano? Kaya ta? Kaya! What a wonderful world. Figaro, Figaro, Figaro.